A pamamakinegen tano sa miyakapiyapiya. Da salakaw a rowar ki Al-Alim Sheikh Harun Gato Al-Hajj, falyatafaddal bi ziyadatihi al-mashkur. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. فيا ربي لك الحمد. لك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالمال والأهل، ولك الحمد كما بسطت رزقنا وكبت عدونا، وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا ما أعطيتنا. فلك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك سلطان العظيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنفع قائلها بعد الممات، شهادة تنفع قائلها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، عليه أفضل السلام وأتم التسليم، الذي أرسله الله تعالى لدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى أتاه اليقين، وترك أمته على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، وأفضل السلام وأتم التسليم. أما بعد، سلام الله عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته، وكل عام وأنتم ألف خير والبركة بحلول هذا العام الجديد إن شاء الله. Manga oripn o Allah, imanto na sisii tano sii sangkaya kalilimoda, aya maana niyan na kararata a ginawa. Sabap sangkoto a kiyandod sa limo angkoto a babay tano, wata tano, na pgarap tano sii ko Allah a o adn a balas sangkaya pnggolawlaan tano a pantag sii ko agama o Allah, na irampay ron o Allah so balas iyan a mabaloy so koba niyan a sorga, sorga o Allah. Amin. Misabap roo, na langon tano na i matao sa aya inikalimod tano na misabap sii sangkaya mindod sa limo o Allah. Aw ba tano dn pmagiza o antonaa i inikalimod tano sii na aya dn a maptharo tano na sabap sangkayo ta miyatay. Da makaptharo sa aya kiyalimod tano sii na sabap sa pkhawing tano. Paratiyaya kano. Ka aya dn a maptharo tano na aya ini sa kiyalimod tano sii na sabap sangkaya mindod sa limo o Allah, na kalokalo na o ba tano ron makakowa sa ndao sii ko kabanding tano, na kalokalo na miyoman sii ko sabot tano, na kalokalo na so katawan ka on na o ba ngka kiyalipatan na aya maana niyan na kiyatanodan ka. Ka aya katharo o Allah, na tig iyan a, "Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Ya Muhammad, na pamakatadm ka, ka so kapamakatadm na pkanggay a gona sii ko manga taw a miyamaratiyaya sii ko Allah. Kiyatanodan akn a kiyangkanan a pitharo ka, datar anan o miyaneg akn. Di ba? Na igira da ngka dn maneg, ma-review. Na kiyalipatan ka dn. Datar o manga ulama, manga alim. Sii ko kiyabaling iran sa Pilipinas, na sii dn ko kiyathay a da iran kapakambasa Arab, na pkalipat siran basa Arab. Pkalipat siran. Kagiya basta a pagigimo a di maosar, di pkaosar lalayon, na di tngis. Paratiyaya kano. Na giyangkoto a pagigimo a lalayon di kaosar, na osar na ka na miyakargrg na kapaka, aya maana niyan na kakaosar angko ka di pakaotng. Na datar o basa Arab, Aya maana niyan na go pn kalalayon di pmbasa Arab odi na o salak mbasa Arab, na kalipatan ka angkoto a iniliyo ngka sa Pilipinas, na kalipatan ka angkoto a inipagawawa ka. Kagiya sabap sa di ngka dn kaosar. Na giyoto, datar angkaya aya maana niyan, na di tano di kambandinga sangkaya agama tano a agama Islam, ka kalokalo na so kiyalipatan ta na antaa ka tano di, na so da taon ka masowa, na kalokalo na miyaneg ta na tig a giyoto, sari. Na misabap roo, na aya ini, inikalimod tano na giyangkai a babay tano, wata tano a mindod sii ko limo o Allah. Langon tano matao sa langon tano dn matao taman sa wata. Sa aya maana niyan na langon tano dn ptay. Ka da dn a sakataw rktano bo ba di ptay. Ka margn dn si ptay na sobra on si di ptay. Ka ino ka man i pagoman iyan i dn ka sa 1000 ragon, antonaa i kasowa ka, pamimikiran angka man, antonaa i kasowa ka. Na ndola ka, na odowan titiyan ka a ginawa ngka. Na mapsingayo ka aya, ipangni iyan i waki ko Allah, tarimaan ako niyan. Ka margn angkaya btad a odowan titiyan ta ginawa ta na biyokl rka dn a giya so manga wata ka. Ati sii bo sa ospital na anda i kapito gawii ka ron, tig ka man i song sa ospital ka di ko na ko, tiyang matorog na ko, marang-marang dn. Amay ka mati sa kani miyaw na. Berarti ano? Na giyangkaya kapatay na da a kiyabark tano ron, mababaya mona, na katawan tano a langon tano patay. Na kataya langon tano sii malilimod, pd ako ron. Na atad i miyakandoa rktano sa ya Allah na onaya ko ngka. Paratiyaya kano. Ba piya i kala ka i paratiyaya. Na da dn a miyakandoa on sa ya Allah na onaya ko ngka. Ka miyapno ako dn a omidakal. Kaoto. Ha? Na aya maana niyan, na da a kiyabark tano mababaya mona sii sangkaya kapatay. Ka aya dn a kalilid a pangni tano na ya Allah na pakaldoan ka so omor ami, ya Allah. Kailangan angkoto a di sadka, di kandori. Ka aya ptharoon iyan sangkoto a imam na pangni angka ki ko Allah, makabagr siya kini, odi na makabagr siya ma, odi na pakaldoon o Allah siya ma a omor iyan. Kna ba ptharoon iyan na pangni angka san ki ko Allah. Aya maana an bd matay. Ha? Ano ni ka dgaro, tig iyan sa kabo ka marani ka on. Ha? Giyoto i karina sa aya maana niyan na da a kiyabark tano ron mababaya mona. Ka aya karina on na miyapanotol a miyakaisa. Na adn a tiwalay a miyakatpi. Na siyempre, sangkoto a kiyapakatpi iran na aya maana niyan na tanto a sasagompotan angkoto a babaya oman isa ko isa ko pd iyan. Na gomasakit angkoto a isa on, na piyanisakit angkoto a karoma niyan, na kagiya ko mathay niyan di panisakitan, pitataginp iyan a miyakaoma on so malakal maut. Ba imanto a di ta kailay so malakal maut, na go niyan a pkailay. Na so kiyatataginpan iyan on, na tig iyan a hipagari iyan na imanto na sakn so malakal maut, na sosogoon ako o Allah a kowaan akn ska sa niyawa. Na tig ko niyan giyoto a ba di mapakay a mapakaakolako ka. Tig iyan a ngayon. Na tig iyan a go pn ako manari a tig iyan kiyawin. Na da kami makapasad magalimon. Na tig ko no malakal maut a di na tig iyan kaakola. Kami o maso ajal. Na tig iyan a kapdi na ko ngka tig angkoto a sakataw a mama. Dowa niyan si, aya maana niyan na si Mailab kaya sinalolay iran a Mailab. Ha? O. Na kagiya giyanan a kapambotobotong na adn a expiration iyan. Ati ba piya adn a sardinas na adn a expiration iyan, na aya pn i kapambotobotong. Ati ba piya o kiyadaan sangay pn na Mailab pn. Ha? Di kapakay. Ati ba piya o miyangongo na Mailab pn. Ana makailay rkano, ati miyanobra ini a manga loks. A ba piya o piyangadaan sangay pn na Mailab pn. Ha? Ino, piya daw giyo kano iran. O, na. So kiyagiyoto niyan, na oman gomiraw siya giyoto a pakakolako ka kadowa niyan si karoma ko si Mailab. Tig angkaya babay a karoma niyan a dn a mama, ba dn miyanobra dn angkaya babay a iyan rakn. Katotorog na sakn bo pn i maaloy niyan, ta kay no bo sa di niyan bitiyarai so malakal maut. Na tig iyan a di na di kapakay, na tig iyan a ba di mapakay ari malakal maut a makakowa ko sa saliyanti akn. Na maloto. Na tig iyan a tay ko ka saliyanti nga. Na tig iyan a si misis kami a tig iyan pkaran. Na ptay ko. Na tig iyan a ba giyanan na gopo ko i karoma niyan. Na ipagnaw ka to na ini a miyasowa ka ini. Aya maana niyan na miyanobra dn angkaya babay a karak ka taman sa katotorog ka na sakn bo i maaloy ka. Ado na miyakanaw siya giyoto na tig iyan a to a sakn bo i maaloy ka sa di ka di katotorog ka. Na tig iyan a di ka di pagisa nga sabsabra saitan. A tig iyan a mataan ka o di ngaran panotolan a kna ba mailab. A di ako ka mailab. A tig iyan a wara di panotolan, pitataginep ka. Na tig iyan a oba ka kararangit iyo. Tig iyan a tonaa on. Na tig iyan a man, aya pitataginep akn na miyakaoma rakn so malakal mawt. Na kowaan ako niyan sa niyawa. Na miyakaakol ako, a tig iyan a pakaakol ako nga, na da ako makaakol, na tig iyan a ba di mapakay makakowa ako sa saliyanti akn. Na miyakaakol ako sa, miyakaakol ako, a piyakakowa ako niyan sa saliyanti akn, na miyapikir akn a kaisa ka, na miyatig o di ka di sakit, ka katii a pkad olan. Na ptay ka bo. Na tig iyan a sokon si misis ka ptay bo. Oto. Giyoto i karina sa aya maana niyan na da a kiyamababaya on a sangkaya kapatay. Giyoto i karina sa oman i isa na apasan iyan a ginawa niyan. Ka miyailay tano sangkaya btad tano imanto. A oman i isa na piyagapas iyan a ginawa niyan. Sa di katakdi sangkaya paniyakit. Ha? Miyalk tano. Aya kiyalk tano, mipisil tano, mimask tano, miyalangon a siwa tano. Karina oto sa miyalk tano matay. Kna ba tano di ptay. Wana ogaid na di tano mababaya mona. Ogaid na oka ko na langon tano magona. Baka maito ta. Ati ogaid na nakapagbang, nakasambiyan sa sisawat, ina miyapno a masgit. Ha? Allahu Akbar. So ano siya kati so sisawat, hindi niya mapno. Ati igira Ramadan. Na iya nga kami akadagdag na toron. Na di kado Ramadan, miyadamam so barakat iyan. Ha? Agi bo barakat so Ramadan. Na. Giyoto ba giyangkaya kapapatay, maito bo iyo, kagiya miyaloy iran na alas 9 na gnat kami, ati giya si Solotan, si Barrio. Na, muli kami pn sa Iligan, na miyakawatawata na Iligan. Ha? Na, sabo sa lakayan tano ron. Na, giyangkaya kapapatay, na langon tano ron matao sa langon tano ron lagipatay, ogaid na di tano mababaya mona. Atari mababaya mona. Ati ako dn. Ati pagilay na so malakal mawt na miyakaoma ko datar aya. Na go panaros ko alim iran, na tig iyan a alim imanto na sosogoon ako o Allah. Na antonaa i sosogo iyan rka? Na tig iyan a sa magona na kolang sa niyawa. Na tig o alim a sa radyo mo aonan. Ha? Na go niyan kiran paka, ati imanto kati si malakal mawt. Na imanto ko na, ko niyan na so isa rktano sa magona on. Antonaa i pitharo o manga taw, ina alim, skaniyan on a malilig ako, di ka khablag sa masgit. Tig iyan a ba ka pamangni ka. Di ta khablag sa masgit, ka ba ka ta pamangni ta ro makaluwamor ka, na ba ka na ipakaona. Ha? Na tig iyan a so Bilal, di ba ka pamangni ka, ka di sa Bilal. Na adn a magona. Na tig iyan a kisabi poro iyan a lima niyan. Oman isa, giya ko tiyan a lima niyan. Ba ka maito wata. Atari mababaya on mona. Ha? Na giyoto i karina sa aya maana niyan, na da a mababaya mona sangkaya kapatay, na asar a aya katharo o Allah, katharo o Rasulullah, na tig iyan a wa kafa bil mawti wa'idha, na kiyasosokodan a aya bo baloy ngka a toma sa ginawa ngka na giyangkaya pamatay. Mataan. Ado, ptay ako aki, na da ako makanggalbk sa manga pipiya. Bapa aya, bapiya aya bo nggomaan ka na parangay a mapiya, na khapakay a ipakasold ka ko sorga o Allah. Kagiya so kon so di sambayang a marata i parangay, na tidaw bo makasapar so sambayang iyan. Ka inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, mataan a tig iyan a so sambayang na phakasapar ko manga rarata a parangay, piyakasisingay a manga galbk. Na amay ka di ka di sambayang na so sundlir na ka so Allah. Na bo pakay diyan. Na aya ipakasold ko sorga o Allah a isa a miyapanotol na so kapiya i parangay. Aya maana niyan na giyangkoto a mapiya kay adat. Mawatan pn a makasisinga ka dn a giyangkoto a khabalak ka na miyakapiya rka a ginawa niyan. Di pagapakay o ba ka plalakaw na somisinga, somisinga ka dn. Aya bo singa ka na so katawan ka. Ba, amay ka datar oto, lomalakaw ka na psinga-psinga ka dn, kaya lanon. Ha, di manoto kapakay. Na. O, giyangkaya kapapatay. O. Na aya pitharo iyan kini, qala Abi Hamid Al-Lafaf. Giyangkaya tig iyan a kapapatay na tig iyan a pitharo iyan a sadn a tig iyan sa taw a tadman iyan, lalayon iyan ptadman so kapatay, na isla on o Allah, imbgay ron o Allah a pamamgay angkaya tlo timan. Paganay ron a lalayon a tetapn rka o Allah, na giyangkoto a lalayon a di ngka di kapakapamangni sa rila. Ilay man angkoto a ptay kaya, anda niyan, subhanallah, astaghfirullah. Wari anan. Ilay kami o makoy malakal maut, na da ako makapangni sa rila. Baka maito otak. Na, isa on oto. Ikadowa a tetapn rka o Allah, na wa qana'atul quwwat, na giyangkoto a lalayon ka dn masosoat ko ibebegay rka o Allah. Makasokat ka sa maito, alhamdulillah. Makasokat ka sa mala, alhamdulillah. Kagiya sabap sa giyangkoto a tig a mapita na nggnat ako na antonaa i pakay dn kaya miyasokat akn a miyakalala. Inggnatan akn. Na giyoto i lalayon a di ngka di kapakapanalamat sii ko Allah. Ikatlo, na giyangkaya na wa nashatul ibadah, na giyangkoto a lalayon a balaksan ka ko simba ko Allah. Da dn a bokl ka. Ado tig a ba ba na imaw ko malakal mawt na da ko masimba so Allah, odi na da ko makapamangni sa rila ko Allah. Aya maana niyan na giyangkoto a lalayon tatadman iyan so kapatay na balaksan ko simba ko Allah. Oto. Na misabap roo, na madakl pn a totolan saya, na ino ka sii ko manga pd a oras, lambokan tano angkaya pd a mawdo a pmbding tano imanto. Imanto na sisii tano sangkaya pagampaganay a Muharram. Di ba? Kay ko gagawii na Amon Jadid, New Year. Na giyangkaya kap-New Year na aya isa a tindg iran na so sabaad a manga ulama na piyakarata iran. Kaya ko na kiyasayanan ka na so manga sarwang. So pman so manga sabaad na aya tindg iran, na tig iran a kna ba ki ba marata a kapanalamat ka ko Allah ka miyakandowa omor ka. Ha? Barata iran. Na dowa oto a kawl. So isa a kawl na piyakarata iran. So isa a kawl na piyaka iran. Ka aya niyat ka tig iyan na pganaan ako a ginawa ko sa ig, odi na pganaan ko so pamilya ko sa manga pangnngkn, ka panalamat akn ko Allah ka miyakandowa omor akn. Na so tig iyan so kapanalamat ko Allah, na aya katharoon o Allah, na wala in shakartum la azidannakum, na o panalamat kano a tig o Allah, na pagomanomanan akn so omor iyo a tig o Allah. Na komiyan ako sa mapiya pangnngkn sabap sangkoto a kiyapakasold angkoto a bago a rago ka panalamat akn ko Allah sa kiyapakandowa omor akn. Kna ba aya niyat akn na sla-sla akn sangkoto a kiyapakasold a bago a rago. Kaoto. Aya pagilay na innamal a'malu binniyat, na aya pagilay na sa kaniniyatan ka. Oway, maniniyat ka ko galbk na marata na marata a balas iyan. Na oway, aya niyat ka on na mapiya na mapiya a balas iyan. Datar opama, pisid ka anak ka. Na aya niyat ka na tig iyan na tig iyan mambo ka sa biyag ini. Na orang oto a kasidka. Opama o pisid ka anak ka na aya niyat ka na para bo sii ko Allah, miyakaroon sa balas. Na datar a giyangkoto a pinggolawla ngka a tig ka, koman tano piyapiya ka bago a ragon, na panalamat tano ay sii ko Allah, kna ba sla-sla tano sangkaya bago a ragon, ka panalamat tano sii ko Allah sa giyangkaya kinirampay tano sii sangkaya bago a ragon na da tano manga kokobid. Na oto. Ha? Na so sabaad na piyakarata iran, kay ko na miyakasayang ka sangkaya manga sarwang a taw. Na aya osto na sii dipindi ko niyat o mani isa. O aya pinggolawla ngka na angkaya galbk iran, o aya maana niyan na sarwang a galbk na aya nga pinggolawla na miyakasayang ka kiran. Na kagiya aya niyat ka na panalamat ka sii ko Allah ka miyakandowa omor ka. Di nga kilay igira miyaoma angkoto a birthday o manosiya. Ka aya birthday na aya English iyan a birthday, na aya kowan iyan rktano sa Mranaw na kandori, di ba? Na mimbirthday ako aki ka panalamatan ko Allah ka miyaoma so kinimbowatan akn na alhamdulillah ka da ko tarima o Allah. Paratiyaya kano. Na so sabaad a ulama na tig iyan a di dn a giyanan kapakay. Na aya maana niyan na, roo, aya maana niyan na importante rka na so mabagr a niyat. Kna ba aya niyat ka na kowan, na oto ba sinelebrate ka angkoto a birthday ka, aya niyat ka na panalamat ka ko Allah ka miyakandowa omor ka. Na aya katharo o Allah, na o panalamat ka rakn na pagomanomanan akn so omor ka. Na apiya i miyapakakan ka so pd ka na miyakapiya ginawa niyan, na anda oto tagoa a balas sii ko Allah. Odi na miyapakainm ka so taw sa kapi, na anda oto tagoa angkoto a kiyapakapiya ginawa niyan, na anda oto tagoa a balas. Aya importante na so niyat na aya mabagr a tig o manga tablig. Aya kiyamabagr na so niyat. O aya niyat ka marata, aya balas iyan marata. Na imanto na sisii tano sangkaya bago a ragon, na aya katharo o Allah sii sangkaya bago a ragon, na tig iyan a, "Innallaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Mataan a tig o Allah a di akn pagalin so btad o manosiya taman sa di skaniyan i maling ko btad iyan. Paratiyaya kano? Na aya maana niyan na bago a ragon na bago-bago tano mambo. Opama ka ska na marata ka i barangay, na imanto aki na miyaoma so bago a ragon na miyakarani ka ko kobang ka, na bago-bagoy ngka so parangay ngka sa pakapiyaan ka so parangay ngka. Ka miyakarani ka dn ko kobang ka. So tig iran a oman ka lomakad na makarani ka ko kobang ka. Na tig iran a ino, alim ka di ako plakad ka na ko ron di pakarani. Tig iyan a di ka maplakad ka ngka makarani. Na tig iyan a, di ba miyatharo iyo pn a tig iyan a di ako dn ko, oman ka koman a kalbatan so budget ka, na tig iyan a ino ka di ko dn pkn, ka di pkn. Ana ka ba masiyor ka talongan a maori, ka ba na miyailay ka da ka na ba miyawyag. Ha? Tomo ba ka di kan si Gunnar, ka kano-kano na ba pagomani o Allahu Ta'ala so budget ka. Na katawan ka i kapagomani ko budget ka. Na pmbgi ngka so Allah. Ha? Ibarat opama na aya budget ka ron na miyakaito na lamba ko i ka-budget ka ron sii ko Allah. Na aya kapakala iyan, na pmbgi nga so Allah. Ya Allah, katan so ipgoman angka sangkanan a budget akn. Ha? Di ka di panadka, di ka di pamamgay. Ka giyangkoto a budget ka a magad malangan, na kagiya sabap sa bigan ka so Allah. Na tig iyan a oman anak na budget iyan, kaya kan makandowa omor iyan. Kaoto, paratiyaya kano. Na aya karina, na aya dalil, na aya katharo o Rasulullah, na as-sadaqatu tutilul umur, so kapamamgay ka sadka na ipakalido o omor. Na anda man i kapakalido o omor ka, miyailay ngka angkoto a pkhasakit, pakasadka niyo lagi si ama, pakasadka niyo lagi si ina iyo ka an makabagr. Karina oto sa aya maana niyan na so kapamamgay na ipakalido o omor. So kapamamgay na aya maana niyan na mawatan a kaptarimaa rka o Allah. Ikadowa pn lagi, na giyangkoto a di ngka di kapanadka, na matay ka na langon a taw a kiyasadkaan ka na tpnay ko Allah. Paratiyaya kano. Langon a taw na tpnay ko Allah. Ya Allah, pakasold angka sa sorga giyangkaya oripn ka ka miyakapiyapiya i parangay. Man, kaoto, sakon sa inambar o taw na aya dn a, ay niyan dn koma. Kaoto. Na antonaa i galbk? Na giyangkanan a kapamamgay na pd anan sa galbk, wa amilus salihat. Manga galbk a manga pipiya, na pd oto sa galbk a manga pipiya. Giyangkaya di ngka di kapakasadka. Na aya number one a kapakasadka ko manosiya na ska na bibiyag ka. Ska na bibiyag ka. A pkhailay ngka so pmbgan ka on. A di sa aya maana niyan na miyatay ka na aya rka kapakapsadka di ngka katawan a tay kiyabgan ka on. Na giyoto i kapkaomani ko budget ka sii ko Allah a kapphakalido o omor ka, a giyangkoto a di ngka di kapamamgay sii ko Allah, ka sadn sa aya katharo o Allah na wa ma anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuh. Sadn a tig o Allah sa ibgay niyo a rowar a tig o Allah sa sambiyan akn rkano sa miyakadakdakl on. Ilay angka man angkoto a mapasang i kapamamgay ka, ba dn pphakala angkoto a tamok iyan. Ka so tig tano a o da manog na da manik. Na panog ka ka na minik. Na pamamgay ka a bigan ka o Allah. Ha? O. O, a tig o Allah, o bgi ako niyo, na mbgan akn skano sa miyakadakdakl a sambi a sobraan akn angkanan a inibgay niyo rakn. Na kagiya so shaytan, na aya rktano dn pphakabodiyok. A ipsogo iyan rktano so kapkhabaloy tano a maligt. Ha? Ipsogo rktano o shaytan a kapkhabaloy tano a maligt. Tig iyan di ka di pmbgay ka kalbatan a pirak anan. Misowasowa ka kiran. Kagiya man angkaya shaytan a aya rktano pkhabodiyok. Na giyoto ba adn a miyapanotol a sakataw a mama a kabaya iyan a ba dn baloy a shaytan. A tig iyan a mbanog ko si shaytan. A lalo ngaya shaytan, sambayang ako na lodon si shaytan, mamamgay ako na lodon si shaytan, obay ko si misis na lodon si shaytan, mamamakin'g ako sa seminar na lodon si shaytan, koman ako na lodon si shaytan, somong ako sa CR na lodon si shaytan, langon na shaytan, miyatrib na kaya shaytan, balongo ka na ako mabaloy a shaytan ka da bo palagoyan on. Ago niyan na pkailay so shaytan, ba imanto a di kailay. Ka o pkailay imanto na tig pkailay ka, ngaran iyan bo na shaytan a ipkailay ka, ipano ba nga mailay. Ka o ba ka kaday sa niyawa. Ha? Anda ini kaya pa, na kung na kaya shaytan, o, di dn ni shaytan o ba di. Miyada ka kadi. Na goni na pkailay. Na imanto na di kailay. Na miyakaisa, miyabalak angkaya sakataw a mama, tig iyan a, shaytan. Abo iyan na, baloy ako a datar ka. Di ba kari pmbtng a, da dn a kaya miyangan iron a kakadn o Allah ba nga datar. Wayhaka an tatlub ala dhalik, lam yatlub ahadun min khalqillah. Kay pananggilan nga kaya tig o shaytan o ba nga na pangni a. Ka da dn a miyangan iron a kadn o Allah ska bo. Ba da ka tig iyan pkhamiyamiyata. Tig iyan a kna ba ko pkhamiyamiyata, ka kabaya ka na baloy ako a shaytan a kalalo ka. Ka da dn a songowan akn, ka langon ako bo. Na tomo tig iyan a baloy ako shaytan ka para miyabalag ako nga. Ka miyashaytan ako bo, na songowan ako nga, pnishaytan ako. Na tig iyan a pmbtng ka. Da dn a ba miyangan iyan ba kadn o Allah ba nga datar a baloy a shaytan. Na tig iyan a ustadh, khaomayan ka, baloy ka shaytan, tig iyan a oway. Tig iyan a sus, tig iyan a oway, di kabaya ka na baloy ako shaytan, ka na nga mabablag. Ka da dn a songowan akn na logo ko langon. Ha? Di ka pmbtng na shaytan. Laman, tig o Allah ko Adam, ya Adam, imanto na bigan akn ska sa pangn akn, barang-barang na pangn akn a inibgay akn rka. Tig mambo giya shaytan a, laman a kainggiti roo angkaya shaytan, tig iyan a, ya Allah, na bigan ka so Adam sa pangn akn, mbawataan iyan a manga langon a pangn akn, manga karni, barang-barang na ikidiyon, prandangan, na to ba, pagadoboon, para langon na inibgay ngka on, na miyakapiyapiya langon a pangn akn na inibgay ngka ko Adam. Tato na mambo shaytan, tig i shaytan, i pangn akn, ya Allah. Na mano oto? Inggit iran. Ino giyanan a kainggit na shaytan anan. Na o ba ka mainggit ko pd ka ka shaytan oto. Mataan. Na miyainggit so shaytan. Laman a tig iyan so Adam, a inibgay ngka on na imanto pn a tig iyan a inibgay ngka ko Adam na barang-barang na ngaran angkaya manga pangn akn na inibgay ngka kiran. Na tig iyan a antonaa onon, na tig iyan a giya na karina barang-barang na ngaran iyan, riyandang, piyagadobo, so maoso a tig iyan so bagas na kiwining, mapoti, mariga. Na antonaa mambo tig iyan i pangnngkn ka. Tig iyan a langon a giyanan pangnngkn ka. Na tig iyan a laman, miyanggit ako a tig iyan a langon a inibgay ngka ko adat. So mambo tig iyan so cake na barang-barang a klasi niyan, na barang-barang a ngaran iyan. Ana, ino a di karangn, ana cake a mapoti, mariga, na aya pn a tig iyan a ngaran iyan a mbida-bida ka, ana round cake, ana side cake, ana frontal cake, ana bob cake. Na bnar. Ati so masa angkoto a di mbal sa cake, na tig iyan a biyang masaan, palit ko, matiboron cake. Tig iyan a ska bo i matiboron on. Ha? Sa botangan iyan, antonaa i matiboron, aya maptharo ka na round cake. Ha? Berarti kano, na tig iyan a palit ko, kilid cake. Tig iyan antonaa i kilid. Ska di kilid on, aya maptharo ka na side cake. Ha? Baka maito ka. Di bnar. Na. So, kiyagiyoto niyan. O. Wan tano ron pati ka ati ko maoras tano ay. Ha? Amay na ta saitan. Amay ko na miyabalak tasan. Na. So, giyoto, aya maana niyan na aya mapapadalm sii sa ino ka, makaparoman tano sii na, go tano goto saya. Aya mapapadalm sangkaya bago a ragon na tlo, paganay ron na kasalin sa btad. O marata ka i parangay, o di ka ba kasinga, o di na maligt ka, na alin angka so btad sa pakaginawa ngka, a ginawa ngka, pamamgay ka ka an mapakandod o Allahu Ta'ala so omor ka, na an iyan rka mapakambarakat so btad ka sii sangkaya doniya. Na an iyan rka mapaka, da angkoto a paniyakit, ka giyangkaya kapamamgay na klong ko paniyakit, klong ki COVID, klong ki virus, langon-langon on na klong a giyangkaya kapamamgay. Na, giyanan a kitito a rabn. Da dn a onaan anan a rabn. Go da dn a onaan anan a aya maana niyan na iklong o manosiya ko tiyoba o Allah a giyangkanan a kapamamgay. Isa on oto a mapapadalm sii sangkaya bago a ragon. Ikadowa a mapapadalm sangkaya bago a ragon na so manga taw a adn a manga rk iyan na kowaan sa zakat so tamok iran. So miyakanasabon. Na miyakaito-ito aki ka so 100 na aya bo na diyakat iyan na dowa-dowa lad ago sarati. Na igiyoto i pagitongan ka. Na ino oto kowai sa zakat? Na an masoti aki so tamok ka, ka an baloy a soti na go baraka so tamok ka. Ka aya katharo iyan, na tig iyan a az-zakatu taharatun wan nama wal baraka. Aya maana niyan na so katonggosi ngka ko tamok ka sa zakat, na an masoti, na go an makala angkoto a tamok ka, ka aya kapakala iyan na sabap sangkoto a katonggosi ngka on sa zakat, na go mbaloy pn a baraka so tamok ka. Na o miyakalalay tamok na da baraka niyan. Anda sabap? Pakasakit ngka o Allah, miya-hospital ka, so langon a tamok ka miyanibayad sa hospital. Na giyangkoto a pkowaan sa zakat, na di ka lalayon sakitn o Allah, kagiya baraka angkoto a tamok ka. Di ka sakitn o Allah, kagiya baraka angkoto a tamok ka, na so langolangon a pkatalingoman rka o Allah a manga tiyoba, na langon pagrn o Allah, sabap sii sangkoto a miyabaloy so tamok ka a baraka. Masha Allah. Ikatlo a mapapadalm, an mambo saya ron, na ino ka matas a oras ai, na kataya ko mad angkaya oras tano. Ikatlo a mapapadalm sii sangkaya bago a ragon, na dodon angkoto a Yawma Ashura. Antonaa i Yawma Ashura? Na aya kakowa o Yawma Ashura, na imanto na ikadowa, na bilang ka sa makasawalo gawii imanto na miyaoma so Ashura. Na aya katharo o Rasulullah sangkaya gawii a Ashura, na tig iyan a man sama yawma Ashura, man sama yawma Ashura, yukaffiru sanal madiyah. Aya maana niyan na sa taw a powasaan iyan so gawii a Ashura, na iprila on o Allahu Ta'ala so dosa niyan a miyaipos. Sa salongan oto, na iprila rka o Allahu Ta'ala so sa miyandosa ngka a miyaipos. Aya pn a isa a katharo iyan, na tig iyan a man sama yawma Ashura, sa na tig iyan sa powasaan iyan so gawii a Ashura, sii ko Muharram, giyangkaya Muharram. Na mbgan o Allahu Ta'ala sa 10,000 a minay haji ago miyagomra a tiyarima, na langon on i mbgay o Allahu Ta'ala a balas. Masha Allah. Wa man masaha yadahu ala ra'sil yatim, na sadn sa taw a ipoon iyan so wata a ilo sii ko gawii a Ashura, giyangkoto a olo a wata a ilo na ipoon ka angkoto a bok iyan, na oman i satiman sangkoto a bok a wata a ilo na iporo o Allahu Ta'ala so pangkatan ka ko sorga ka sa sadn sa kadakl angkoto a bok angkoto a wata a ilo. Allahu Akbar, sii oto ko gawii a Ashura a ika-10. Ogaid na o ba ka ipoon angkoto a loks, kagiya dn a khatoon ka a wata a ilo na miyatoon ka angkoto a loks a dawa, amay iyan, na tig iyan a kon ipoon si bapa. Inipoon ka na miyamangipos i karton. Ha? Aya wata a ilo na angkoto a wata a ilo a amay iyan a di mataw kawiyagan. Kagiya dn a miyatoon ka, tig iyan a ki bapa, tig iyan a mos ka madidip manga gawii a Ashura na pkalpas. Aya miyaipon ko na makakapgd, miyamangipsik rka pn. Aya patipoon ka angkoto a wata a ilo. Na go sadn sa taw a pakatngkasn iyan so mipowasa ko gawii a Ashura, na datar bo piyakatngkas iyan so kadndn o ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Na go sadn sa taw a sadka sii ko gawii a Ashura, na datar bo o so langolangowan a ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam a pmangni na datar bo langon iyan siran kiyabgan. Masha Allah. Na tig iyan a, "Ya Rasulullah, na ino i kabtowi sa yawm Ashura?" Na tig iyan a kiyabtowan sa yawm Ashura kagiya ika-10 ko Muharram. Ashura. Aya maana Ashura na ashara. 10 ko Muharram. Na aya kapowasai ron na tlo a kapowasai ron. Paganay ron a kapowasai ron na ipoon sii ko 9, 10, 11. Giyoto i paganay a kapowasai ron. Ikadowa a kapowasai ron na ipoon ko 10 taman ko 11. Ikatlo a kapowasai ron na 10 bo. Kagiya oto so Ashura ika-10. Oto, sa salongan. Ay ko na so manga Yahudi, na mipowasa siran ko Ashura, na giyoto i inibida on o agama tano a piyakatlo iran so kapowasai ron. Wana ogaid na piyakaya aya bo kapowasai ko na sa salongan na sii bo ko ika-10 ko Ashura. Aya maana niyan na ipoon sa 9, 10, 11, paganay, ikadowa, na ipoon sa 10 ago 11, ikatlo na 10 bo a powasaan ka on. Na sakn aya bo di kano mipowasa na 10. Ka aya katharo o Allah na, "Fattaquni mastata'tum." Kalkn ako niyo, a tig o Allah, sa khagaga niyo a kikalk niyo rakn. Ati di ko khagaga so tlo gawii na ba kano niyan isosonsor. Amay ka mati niyan siyor ka tangmbd na alongan a maori. Na kna ba rka pitharo o Allah a simba ko ngka ka angka matay. Aya pitharo o Allah na simba ko ngka ka angka maoyag sangkaya doniya. Na kagiya skaniyan na ba miyabikakagaga na tig iyan a tlo gawii. Bo miyasowa ka, miyasakit ka. Aya miyasakit siya giyoto ka miyamowasa. Na bnar aki a masakit ka ko agama o Allah, na kagiya pitharo ka o Allah a sabot i sa khagaga ka. Na kagiya simbaan ka angkoto a gaga ngka. Ka datar aki o kambing na piyakiyawidan ka on so awid o karabaw, di makakodpang. Kaoto. Paratiyaya kano. Ka aya katharo o Allah na, "Fattaquni mastata'tum," na kalkn ako niyo, a tig o Allah, sa khagagaan iyo ko ikalk niyo rakn, a tig o Allah. Ano man iyan, giyoto di pkhagaga ko. Katii a miyaoma angkaya oras tano, na isa pn, na inisiram ko Rasulullah ino i kabtowi sa Ashura. Na sabap sa 10 a manga nabi a bigan o Allahu Ta'ala sa karama, na giyoto i kiyabtowi ron sa yawm Ashura, na adn a totolan sangkaya gawii Ashura, na kagiya miyaoma angkaya oras tano, aya pasad ami ago si Solotan, aya dn si Barrio, na alas 9 na gnat kami sii, na ino kapsompatan tano bo aki. Aya mala, na ba piya maito, na miyakakowa tano sa ndao, aya maana niyan na katatanodan iyo. Aya maana niyan, na miyasagid iyo sangkaya kiyalimod tano imanto. Anagon miyakatatas na miyakamata sa walay na dn na kiyatanodan tano. Paratiyaya kano. Aya katharo o Rasulullah na khairul kalami ma qalla wa dalla. Aya mapiya ko katharo na angkoto a mababa, kiyakowa, miyakakowa tano, miyakasagbt tano. Aya di sa masowa tano angkoto a kalilimod, a oman isa na pkhaipos dn. Na kagiya ko na aya bo miyalamban na sasakataw. Na tig iyan a ba da sakaw nga ka miyakatigr ka. Ina pmbtng na, ina pmbtng na, na microphone, di ko pn na iyan, na inawa na ka ska. Di ko na ko ka di. Ha? Misabap roo na giyoto i pananggilaan tano. O da pn makagiraw, o na pn o da kapagiraw manga taw a time out. Kagiraw ka na sa masgit. Time out, ay, miyakasobra sa oras. Na di ka, na di nga oto pkhayawa. Na gnat ka dn ka ba, amay ka gomiraw siran na time out. Na ino kaparoman mambo. Habang may buhay, may pag-asa. Habang wala ka na'y buhay, wala na'y paroman. Ati paroman nga idn a buhay nga. Misabap roo, na sii tano bo taman a, sa aya maana niyan na aya tano mambo kapndoa. O, na ino ka bnar pakaiza, na apa sii ko manga pd a gawii. Sa sii tano bo taman a, subhanakallahumma wa bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وغائبنا وشاهدنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وكبارنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم ميتنا هذه يا الله. اللهم اجعل قبرها من رياض الجنة ولا تجعل قبرها حفرا من حفر حفر النار. اللهم اغسل ذنوبها بالماء والثلج والبرد كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم بدل دارها خيرا من دارها يا أرحم الراحمين. اللهم لا تحرمنا أجرها يا أرحم الراحمين. Ya Allah, pangnin ami rka ya Allah, na o adn a balas angkaya miyanggalbk ami imanto a bandingan sii ko agama ngka a agama Islam, ya Allah, na rampayn ka rkami sii sangkoto a mindod sa limo ka, ya Allah, a babay ami, loks ami, ya Arhamar Rahimin. Rampayn ka on, ya Allah, a mabaloy so koba niyan, ya Allah, a sorbi o sorga ka, ya Allah. Rilai ngka, ya Allah, so manga karibatan iyan nago so manga kadosaan iyan, ya Allah. Ka lbi so katawi ngka on a oripn ka, ya Allah, a darpa o karibat nago kalipat, ya Arhamar Rahimin. Na ska i di karibat nago di kalipat, ya Allah, ka ska i Tuhan ami, ya Rabbul Alamin, ya Allah. Ya Allah, imanto na bago a ragon, ya Allah, na alinangka na tawfiki kami ngka, ya Allah, sa mipagawa ami, mipagalin ami so btad a marata, na sii ami mawit sii ko btad a mapiya, ya Allah. Ya Allah, pangnin ami rka, ya Allah, na giyangkaya misasambar a tiyoba a paniyakit, ya Allah, na siyapa kami ngka on, ya Allah, nago so manga pamilya mi, ya Allah. Pakawatan angka rkami, ya Allah. Na aya mala, ya Allah, na pakada angka, ya Allah, angkaya tiyoba a paniyakit, ya Arhamar Rahimin. Na rilai ngka, ya Allah, so manga dosa mi nago so manga karibatan ami, ya Allah. Ya Allah, pakaldoa ngka so omor ami na sii ko agama ngka a agama Islam. Pakaldoa ngka so omor ami na sii ko ikasosoat ka rkami, ya Allah. Na o ba kami ngka tarimaa, ya Allah, na sii kami ngka tarimaa sii ko karirilaan ka so manga dosa mi, ya Allah. Sii kami ngka tarimaa sii ko kababaloy ami a mapaparatiyaya rka, ya Allah. Ya Allah, pangnin ami rka, ya Allah, a oman i sakataw sangkaya miyakadarpa sii sangkaya kalilimod, ya Allah, na oman i balas a imbalas ka rkami, ya Allah, na rampayn ka rkami, ya Allah, sangkoto a babay ami, loks ami a mindod sa limo ka, ya Allah, a mabaloy so koba niyan a sorbi o sorga ka, ya Allah. Na siyapa ngka so manga pamilya niyan, ya Allah, a bibiyanatan iyan sangkaya doniya, ya Allah. Siyapa ngka siran, ya Arhamar Rahimin, so manga pamilya niyan, ya Allah. Na lakayn ka kiran so kabarakat o limo ka nago so kabarakat o rizki ngka, ya Allah. Nago skami mambo, ya Arhamar Rahimin. اللهم إنا عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتنا بيدك، عدل في قضاؤك، نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن لا تجعل اجتماعنا اجتماعا مطرودا، اجتماعا معصوما. اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما يا أرحم الراحمين، ولا تجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم أصلح ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا يا أرحم الراحمين، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير. اللهم إننا نعوذ بك من جهد البلاء وضراك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم اصرف عنا من كل أنواع البلاء ومن كل أنواع الفتن ومن كل أنواع المنكرات والسيئات والأمراض يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل قريتنا هذه يا الله قرية آمنة، آمنين مطمئنين، وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. Ya Allah, pangnin ami rka, ya Allah, a giyangkai a ingd ami, ya Allah, a bariyo ami, ya Allah, na siyapa ngka rkami, ya Allah, nago siyapa kami ngka on, ya Allah. Nago siyapa ngka on so manga pamilya mi, ya Allah. Nago siyapa kami ngka sabap i anda kami dn pkhatago sii sangkaya pirkrkaban a doniya, ya Allah. Na sisiyapa kami ngka on, ya Allah, ka katawan ami a da dn a pniyapa makaliyo rka, ya Arhamar Rahimin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا جنتك مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. Ya Allah, pangnin ami rka, ya Allah, a di kami ngka imanto pakapmblablaga inonta bo di ngka daan karilaan so manga dosa mi, nago di kami ngka daan pakapmblablaga inonta bo di ngka daan mirampay sii sangkoto a babay ami, loks ami, angkoto a balas iyan, ya Arhamar Rahimin. وآخر دعوانا اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم بفضلك والحمد لله رب العالمين. Sa giya dn i kapangni akn rkano sa rila, kapamangni ami rkano sa rila. ago giyangkoto a onotan ami a si Solotan ago si Barrio, ago giyangkaya panogangan iyan a si Solotan, na giya dn ami rkano di kapamangni sa rila, ago kapsalama ami rkano sa wassalamullahi alaikum warahmatullahi wabarakatuh.